Maka maraq kermapon menyusul Niniq Kebayan ketakutan. Duh, ngeno angkun perase atene malakan main gitaq Papuq Kebayan siq takut taget sino. Duh, susul nadaku Papuq Kebayan. He, side Papuq ndaq berari, ndaq takut. Aku sine manusia, aku sine ling base malakar mah. Maka Niniq Kebayan apabila sampai ke rumah. Nengeno angkun si merariang diriqne Papuq Kebayan sehingga sampai leq pemondokan tono latas tetembeng no. Duh, milu dakuna malakar mah nurut Papuq Kebayan si merari sino. Maka Niniq Kebayan pun tiada ingat akan dirinya hingga pingsanlah ke dalam rumahnya. Sengaq Papuq Kebayan lemah jantung do gitaq doang malakar mah singeno angkuna sino mauq ia taget kembelas dakuna do paleng ndeqne inget diriqne angkuna si Papuq Kebayan sino. Sengaq laeq angkun idupne sino ndeqne wah gitaq keadaan singeno sino. Maka datanglah maraq kerma pada Niniq Kebayan. Natono kone dateng malakar mah leq pemondokan Papuq Kebayan. He, side Papuq. Base malakar mah. Wahai Niniq, bangunlah, wahai Niniq. Ya sampai leq toq pemondokan Papuq Kebayan nanggur dakuna malakar mah. Eh, side Papuq uras ndaq nyedaqaken aku sine malakar mah, sine datengin side Papuq nih ya. Maka Niniq Kebayan pun membuka akan matanya. Nah, ya pada suan dengar suara nok malakar mah sino beradeng-adeng. Dakuna Papuq Kebayan, gitaq-gitaq, oh, tetu manusia. Pesida sini, leq dalem telaga toq tian paq sino. Wahai Niniq, jangan takut, akulah cucumu ini. Oh, side Papuq, ndaq takut, ndaq taget. Aku sine anggep wah anak Papuq, ndaq aku sine Papuq. Ling base malakar mah. Wahai Niniq, siapakah dengan Niniq di dalam rumah ini? Yen pedas wah sadar Papuq Kebayan sino, ampun tokol berandangan kaca malakar mah, eh, side Papuq Kebayan. Sai kancan de idup leq pondok singene aluq sepi neh Papuq, ling basen malakar mah. Maka kata Niniq Kebayan, lah Niniq lah sendirian di tempat ini. Oh, side Papuqku, ling Papuq Kebayan. Aku sine dengan derek miskin, angkaqne nyeluk-nyeluk kami begubuk leq tengaq gawa sine, basen Papuq Kebayan. Maka kata maraq kerma, apakah usaha Niniq mencari makan? Oh, side Papuq toaq bagoyan ndeq daka wajari ape langan penghidupan da si bilang jelo sine lin peketanan malakar mah. Maka ya, kata Niniq Kebayan. Wahai cucuku, aku menjual bunga. Sida papungku sengaq aku sine balungku ndeq naraq, aku sine terpaksa aku lalo-lalo mbu kembang leq tengaq gawa. Ndeq naraq kapal berlayar no baya, jual-jualku itu leq kapal si belayar sino. Maka kata Marakarmah, "Jikalau begitu, baiklah, esok harilah pergi Niniq ke kebun memungut akan bunga." Ndeq dulaq lalo repot papu, aku jari papunda. Jemaq lamun de lalo jual kembang sino ba. Lun ku jampi-jampiang ida kembang no, ku periki-rekeang ida tena lais tano papu linga. Setelah da pagi harinya. Yen pedas wah benar desa no malik. Maka Niniq Kebayan pun pergi ke kebun memungut buah. Wah benar desa no jawat nada kuna keranjang kembang sini si Papu Kebayan. Lalo aning tengaq gawa meta kembang si araq urut-urut leq tengaq gawa no. Maka Niniq Kebayan pun setelah mendapatkan bunga itu. Yen pedas wah mau kembang sabol dakuna no keranjang anu sino. Pona jo dakuna ke Papu Kebayan uleq. Jauq kembang sino malik. Setelah sampailah ke rumahnya Niniq Kebayan membawa suatu bunga iki. En pedas wah dateng bale dakuna kembang sino pona pejuluang leq hadapan atau leq julun Raden Marakarma. Maka Marakarma pun mengambil bunga yang sangat besar. Apa tepilen-pilen dakuna kembang sino pedas jat ya sopoq kembang matahari poeq dakuna sino. Iya sino jawatne isiq Marakarma leq julun Papu Kebayan. Maka Marakarma pun mengukir akan nama. Pada lembaran bunga ike. Nah, iya pedas gati dakuna kembang sino bele-bele gedeng na kembang sino. Na tono dakuna to na piaq diri aran na Marakarma leq dalem lembaran gedeng kembang sino. Maka Marakarma pun berkatalah kepada Niniq Kebayannya. Yen pedas wah tesurat tulis dakuna isi, selapuqna wah lengkap leq dalem kembang sino, ampoq tetutup isi denda Marakarma, ampoq tesade papu. Kane beda jual papu kembang sino, insya Allah laku kembang sino. Araq anak datu petono leq kapal sino, sino jualin de papu linga. Maka Niniq Kebayan pun membawa bunga itu pergilah kepada kapal yang berlayar. Lemaq, gati ku lalo papu. Nama lemaq-lemaq desa ku berangkat. Oh, bagus papu berangkat sida sino. Ampun, semprot dakuna kembang sisi Marakarma. Angkah ngarum mengarat dakuna kembang sino. Maka Niniq Kebayan pun membawa bunga pergi ke kapal. Papu Kebayan si seneng bunga nah, oh, sambil ngecok nah Papu Kebayan si ngenjol kembang ini. Seneng sambil ngecok nah Papu Kebayan si lalo bedagang. Tono leq taoq pangkalan kapal sino. Setelah dilihat oleh Tuan Putri Cahaya Mayang Mangura itu Niniq Kebayan membawa bunga. Oh, nah yen pedas tegitaq isi denda no si tokol mencigah latas singgasana leq toq kapal sino. Tegitaq araq sopoq dengan toaq enggong-enggang dakun gitaq kembang sino, ndaraq lain dakun gitaq na si Dendano. Sai papuq sini sang baksolah kembang tajuk si papuq ni. Aneh sai ti papuq ni nodong pasan dakun Dendano. Maka Tuan Putri pun memanggil Nini Kebayan naik kepada kapal. Yang pada suara peda kena papuq Kebayan. Hei, sida papuq tumben ku gitaq sida papuq. Coba taek ku beli kembang no papuq. Bagus, Denda. Nangke kaji taek ling basa papuq no. Beradeng-adeng. Aku ne taek kaya papuq Kebayan sambil sinjuk tongkat ne sino malik. Setelah sampai Nini Kebayan pada Tuan Putri. Nah, jari tono pono tokolang dakuna keranjang kembang sini papuq Kebayan. Duh, Denda nu tono kuna pilen dakuna kembang sino, gitaq na tono kembang sino solah. Ya, dakuna demak na Denda nu sambil sing iduk na kembang sino malik. Maka bunga itu dibukalah oleh Tuan Putri. Nah, jari di saat waktu na sino tegitaq dakuna gedengan kemanu ka dedeng kembang sino, tonolah tertulis nama Marakarma, nama segalanya, selapuqna tono tercantum ditulis di daun gedeng kembang sino. Nangislah Tuan Putri tiada adarakan diri. Nah, tono kon loncat dakuna atene Denda. Sida papuq, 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 sai sida sini papuq. Ndeq namo ngeraos sina papuq Kebayan selon melelosot palang Denda no. Sengaq ia syukur karena Marakarma masih hidup, angkaq palang, ya palang seneng kena. Maka Nini Kebayan pun gemetar hatinya ketakutan. Yan pedas to gitaq Denda no sin nangis palang letor. Aduh, mepet papuq Kebayan apa? Epen bau kembang ni. Apa jakan meniruan Denda, apa baya keracunan, badeq kembang sini ling basah. Eh, mepet papuq Kebayan si takut ne, sing gitaq Denda no, lantaran yang iduk kembang sino toq na palang, agun Denda tau hikmahna palangna sino isiq papuq Kebayan. Maka tiada sadar akan dirinya, Nini Kebayan pun ikut pingsan. La ilaha illallah nengene, aku Denda si kujualin kembang. Bo, penekaya babau naku isiq datu ite no, Denda no palang, bagusan ku palang me masih no palang daku ne ya, no Kebayan. Maka Tuan Putri pun ingatlah pada pingsannya. Aku nangeno angkun Denda no pedas ya palang datu papuq Kebayan lun ya ngasa sina angka milu masih Denda no gipi. Yang ngumbe papuq sine selon palang masih ling basa Denda no. Wahai Nini. Oh, sida papuq sai sida sini. Apa mawanan apa da palang papuq gecabada aku lin basa Denda no. Dan siapakah teman Nini? Di rumah Nini. Eh, papuq inget, Papuq Sadar. Uras Papuq, sai kancan de leq dalem bale? Sai ngajar ida miaq kembang singen eloq bagusne, Papuq? Uras Papuq, badaq aku lin basen dendan no. Maka Niniq Kebayan pun ingatlah daripada pingsannya. Nah, leq saat sino tono bermeleng dakone Papuq Kebayan gita-gitane denda wah. Tono leq julune sino, isiq Papuq Kebayan. Maka kata Niniq Kebayan, "Wahai Tuan Putri, Niniq sendiri. Di dalam rumah tiada kawan lain." Eh, sida denda, aku sine dengan derek miskin, kajis niki denda. Sai kancan kaji to leq tengaq gawan ndeq naraq. Kaji denda mesaq-mesaq bareng amaq kake to araq leq bale, lin basen Papuq Kebayan. Maka Tuan Putri pun memberi Niniq Kebayan emas dan perak. Sengaq si seneng atene, si syukurne malakar mama si idup, wah taoqne idup. He, sida papuq ndaq susah, sida dengan derek miskinne, sida bajar kembang da sino, sadene pakean sutra, sadene kepeng, kadene emas. Aguq tagit dakun malik Papuq Kebayan, ndeq natoq tujuanne pemberian sino. Dan ajarkan aku, hai Niniq, mengubah bunga ini. Aguq ngene pengendengku sida papuq, santer gati bagus ukiran kembang sida piaq sine papuq. Jari jemaq lamun da ketenda sekali, ndeq ajar kaji, ndeq papuq, homeran kaji denda lemaq aru, kaji dateng malik leq taoq sine, lamun meno kaji pamitan, ndeq kaji denda, ling basen papuq, bagus, papuq sila, bede uleq papuq, aguq ndaq da lupa, jemaq ajar aku, miaq kembang sino ndeq papuq, singgih, kaji datu, ling basen Papuq Kebayan. Maka Niniq Kebayan pun kembali mendapatkan cucunya di rumah. Oh, dengan kekuasaan Deside Allah Taala encong dakune Papuq Kebayan sine ngenti emas, pakean sutra, lengkap, beras, jangan. Dengan syarat Papuq Kebayan si keranjang sino, ampoq ye sampe kedeburang dakune. Neh, papuqku hasilku jual kembang sine. Duh, selapuq dengan nyerogotne kembang papuqku, ling basen Papuq Kebayan. Dan ada istri raja nahoda kapal itu pun menyuruh Niniq datang esok hari. Aguq mene papuqku be malakar mah. Aguq ngumbe angkungku sine aku dengan buta huruf, nenulis ndeq kaji taoq, kaji papuq. Ya lo menun, tan basene bijan datu saq inges nu leq dalem kapal nu papuqku sejagaran. Aguq sunaq kula aru-aru leman to lemaq. Suruh aku ngajarne, si ngulu-ngulu lukis sino, sino malik ndaralin pikirangku, sine papuqku, ling basen Papuq Kebayan. Maka kata malakar mah, Niniq jangan susah, Niniqmu sendiri akan membuatnya. Sida papuq, ndaq nyedaq ate, ndaq nyedaq pikiran. Jemaq aku wah mikirang caranda gin ngajar denda sino, gin lukis kembang sine, linga. Maka setelah pagi harinya Niniq Kebayan pun memungut bunganya di kebun. Nah, jari jemaq lemaq-lemaq sida papuq, peta kembang no si bele-bele, si bagus, jualin nah, seninaq datu no. Jemaq ku ajar, sida saran de ngelukis kembang sine. Bagus, papuqku, ling basen Papuq Kebayan. Maka Niniq Kebayan pun membawa bunga ke dari kebun. Setelah sampai ke rumahnya Niniq Kebayan membawa bunga, langsung Papuq Kebayan jauq keranjang kembang sino lalu meta kembang. Iya wah penoq keranjang kembang sino tejauq iya tulak leq hadapan malakar mah. Maka malakar mah pun mencari bunga yang besar lembarannya. pilen dakune si Malakarmah kembang si bagus, si solah, si beleq-beleq, si nodong pilen si Malakarmah. Maka digubahnya bunga itu oleh Marakarmah. Oh, ngene papuq gitaq perhatiang carangku sino papuq. Ne caran de lukisne kembang si ngene, ngene warnane, si ngene, ngene iside, si ngene, ngene iside. Oh, lengkap cara-cara tebadaq papuq kebayan si Malakarmah. Jikalau Nini sampai di sana, datanglah lelaki jo akan mengajar Nini ngubah bunga. Papuq pokok de lalo be jual kembang papuq, soal ngelukis sino je bareh. Aku bareh, ku perentah sopoq lalat. Lalat sino ne dateng, ndaq de sepak papuq. Sengaq lalat sino sigin ngajar side mbe janing lalat sino, hino turun de papuq. Ndaq sekali de sepak lalat sino, linga kelikit sino, linga. Maka berjalanlah Nini Kebayan menuju kapal membawa bunga. Oh, bagus. Apun kuku berangkat, sine papuq. Onyaq-onyaq, leq balen dende sugul luar, hai papuq. Oh, bagus, papuq, apun berangkat, dakune papuq kebayan. Nujeng, nuju, noke aran sita aranin aran pangkalan kapal sino. Setelah sampai Nini Kebayan membawa bunga pada kapal. Oh, berangkat dakune papuq kebayan ngenson kembang sino, tiba tono leq pangkalan kapal Bijan Datu sino. Maka Nini Kebayan pun naiklah pada kapal mendapatkan Tuan Putri. Nah, jari ya sampai tono leq tolah mentkan kapal sino, langsung dakune papuq kebayan jeraya takut sengaq wah berjanji ya, kaca dendano, angkaq ndeq nulah takut. Kebetulan keti dendano ngoneq wah nganti nah, si nganti papuq kebayan sini. Apabila sampai Nini Kebayan lah di dekat Tuan Putri yang membawa bunga. Oh, sida papuq tene leq deket ku toq tokol papuq, ndaq joq lo toq tokol papuq tene leq toq tokol ling basan dendano nanggor siaran papuq kebayan. Maka Tuan Putri pun mengambil lembaran bunga yang terlalu besar. Nah, jari malik, dakune dendano ya wah. Jale julun keranjang sino pun da pilen, dakun kembang kebolak kebalik kembang sino. Terdapatlah suatu surat, surat sino si kita kirim isiq Malakarmah lewat bunga atau kembang si puteq sino. Maka Tuan Putri menyuruh Nini Kebayan mengajarnya mengubah bunga. Kah nekasi nengene papuq. Wah, ite bejanji kance side papuq. Jari neke harus dajar, baik si ngubah kembang sine papuq, lukis kembang sine. Oh, bagus, papuq punane, nane kuajar denda, tene leq taoq sine lin basan papuq kebayan. Maka Nini Kebayan pun berdiam diri karena lalat hijau pun belum datang. Aguq seno, angkun papuq kebayan malem ya belok bega papuq kebayan penoq ndeq naraq. Momol, dakune papuq kebayan yen denger kat Malakarmah sino sigin dateng kelikit atau lalat. Ino doang aku nganti papuq kayan mbe kelalat no ning bapa papuq kebayan no randangel. Maka kata Tuan Putri, "Wahai Nini, ajarlah aku ini." Balik daku bebasa denda no, he, sida papu, apa pikirang da papu? Kan masih doang sida ndeq demen mulai ngajah aku papu, ling basan denda no. Maka kata Nini Kebayan, "Wahai Tuan Putri, cermin mataku ketinggalan." Duh, papung kuling basa Papuq Kebayan, sengaq ye nganti lalat ni mendateng nengke. Luwi alasanne Papuq Kebayan. Oh, kaji Datu Aden. Matangku ne masih ndeqman sakit nengke. Aku mboyaq kesenakku, ndeq naraq leto sini. Padahal ye nganti lalat ni, Papuq Kebayan. Maka datanglah lalat yang hijau itu turun. Nah, di saat sino, pur, kedepar daku ne pelet lalat sino. Be, kemplas denda no. La ilaha illa. Kan dengan nyalo lu beli lalat sini, ling basan Papuq Kebayan. Tedo dan Papuq Kebayan wah tau tujuanne lalat sigin dateng. Tono, ampun muli, ne wah kesenakku papungku dateng. Maka lalat yang hijau itu pun berjalanlah pada lembaran bunga yang besar. Maklum siaran Malakarma sini dengan sakti mandraguna. Dari jarak jauh tau ya daku ngelukis Malakarma. Karena ilmu di dalam perjalanan sini lengkap tak sade si jin, raksasa, ular, sawaq, lengkap dah punya dene ilmu, kesaktian. Eke kan jauh ngono-ngono Malakarma. Isi lalat sino, iya sino lalat sebagai jalanne si ngajar aran denda no. Maka jadilah gambar Malakarma di lembaran bunga itu. Nah, doko pura-pura, dako ne sok milu-milu ina papu. Empe janing lalat sino, milu-milu yang ngono-ngono ina nurut nah, sehingga jadilah ukiran yang diinginkan, ukiran yang dimaukan, ukiran yang terbaik. Jadilah di saat situ isi aran lalat, kocap. Maka kata Tuan Putri ini, bukan lalat lah rupanya ini. Oh, sida papu kang bagus ilmu nda papu. Apa kena si turut dene papu? Oh, ini aran kesenakku si ngantih ku ngone sino papu. Maka kata Tuan Putri, "Hai Nini, aku ini akan ikut pergi sama Nini ke rumah Nini." Ini. Oh, sida papu ndeq ku yakin percaya leq sida sine papu. Lamun ndeq naraq kancanda, ateku bagus anganku ku milu baning balenda. Oh, ndaq, papungku, sengaq balengku jaoq, to tengaq gawa papu. Oh, dakan ngeno papu ku milu, beling basa denda no. Maka ikutlah Tuan Putri lah ke rumah Nini Kebayan. Duh, lamun denda mele milu aneh. Beradeng-adeng, agu ndaq selahang papu bare. Langan no tajem. Oh, be, seder, urung bekas bawi basung si liwat no papungku. Oh, dakang no agu arja. Denda no melet nasi bedait kance Malakarma, walaupun bagaimanapun jalan dituju saja oleh denda no si melet no bedait kance Malakarma. Maka Tuan Putri pun berjalan sama Nini Kebayan lah. Beradeng-adeng, dakune denda no sambil lipet telinjak-linjak matur denda, nena tipis, pedes ndeq noah. Aku si beleq angen, oh, betelinjak, beradeng-adeng, dobe bakat, dakune lampak main Tuan Putri si lalo, to tengaq gawa, balen Papuq Kebayan. Maka Tuan Putri pun tiada sampai lah ke rumah Nini Kebayan, tiada bisa berjalan. Dorba, kaya denda leq tengaq langan, malum langan nanjak, mbe na lolat, mbe kerikil tajem, do tokol ngelso, daku denda. Oh, papuq ndeq kuase, aku ne lempak, unin papuq. Lamun meno, oh, nane wendot lete. Papuqku bare anakku bait tuh bagus. Papuq dengan senang sukane, redane, ilasne Malakarma, kalaun telangsungang malik. Iya, iya. Masih belo sabar.